maibalita sa inyo ang latest and freshest updates sa atong church. Then, i-ready po din inyo mga notebook o ballpen para sa mga announcements this week. First up is our excellence worship last week na nahimong successful, all for the glory of God. Monday, ang technical ministry, ug naay mga 5 ka young people na nag-attend. Tuesday, ang ushering and consolidation ministry ug 15 ka young people ang nag-attend. Thursday, ang music and dance ministry ug naay 30 ka young people ang nag-attend. Friday, ang stage directors ug naay mga 5 kayo ang nag-attend. Salamat sa tanan nag-attend ug continue dita ug excel para kay Lord. Last Wednesday, April 26, power kayong gibuhat ni Lord! Kay naay nahitabo na evangelism sa post-encounter. 5 p.m. nagsugod, hantod 6:30 p.m. Naay mga 15 souls na harvest that time, all for the God's glory. Basta, continue lang to o consolidate sa ila. Sa evangelism, nahitabo ang Leadership Summit sa TGFF Center. Naay mga 30 ka tawo ang nag-attend, including ang mga nanay na si Ate Lenny Aclon o Ate Daddy Castilla, with a powerful challenge ni Pastora Ruby. Next Leadership Summit kay May. Last Wednesday na po, so ayaw na jud i-miss ang Leadership Summit kay once a month lang na siya. O karon, here are the announcements. Resume na ang ato prayer summit every Wednesday at 7 p.m. up to 8 p.m. sa TGFF Center. Continue jud ta og pray kay mauna ang backbone sa church. Let's go, prayer warriors. Next is ang punta post-encounter graduation. Yes! This coming May 6, first Sunday after the service. Para sa tanan post-encounter, students, please ask your network leader kung unsa pa inyo kulang sa requirements for graduation. And in behalf sa TETO team, congratulations sa tanan! Students o sa ilang mga cell leaders, keep the fire burning. Next is ang may mangyayaring kasalan! This May 6, 2012, 4 p.m. after sa morning service, ang magadlaw season of Shine. Everyone is invited to witness their day of becoming husband and wife together with the blessing of our Lord. And here's the important announcement para sa inyo. Continue ta sa pag-attend sa atong mga open cells and closet for that week. Kung lang pa kayo open cell, please contact any cell leader or network leader. Manakan kung sanay ta. Yeah. Wow! Grabe yun ang mga announcement karon na week. Tama ba ko te? And that's the update for this week. Keep updated next week. This is Shella. And this is Peter. Enjoy the Word of God. Bye-bye!